Halaso ke gari motor ta ave mati. Hala. Hem. Naman mong lo dia. Puta MLA puta thom man. BA part 1 tok-et pen with honors political science. Part 2 tok. Lagi jaga lah. Asa tok nong lagi police station nong. Sita, kopi mesen sibok pu. Doma orang pun langtha pu nangpaklang ma. Hala kini kan. Hala chiklo lo. Oh, tu, tu, tu. Nangpaklang ma. Nanglo bhari bhari hili. Oh. Nah. Nang arpulong lo apot. Nang kahala. Kene pe. Lang pamera, koma hilik kido, ave lang pamera. Acha, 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 acha. Very cool. Chiklo nangpaklang cheng abang. Akimi tovar paklang abang. Si chiklo, ajo lo chiklo nangpo. Wa, phri phri ahilik kopene halai. Nasi methan subong ta ave. Romong sar hem kevang ahirjume nangchohang. Je Arnam lapen alangli ahirjume nangpidunlo. Lapen kevang karon lahelo vangve un-edetlo athema bihek pen tame high school life lapen college life ahut pen tame daksi akai sitame kedo. Lapen ne methang ahem pen anparta second home hisap ladak second home alongsi akai tame bisi kedo. Lapen jitu alang osomar dak banghini sitame nephan ke aiga klengson si kaiketa nanghok lapen kevang journey alangtum ahirjume